Ich dät ja ganz gern e Pause hauen. Aber im Moment schaut's noch schlecht aus. Zumindest sin mer wieder im Grünen. Weg vom Eis. Runter vom Gipfel, ein in die Wälder. So, da hammer jetzt die nächste Höhle. Hey, do schun. Hinein in die nächste Gruft. En Fliegenpilz nemme mer mit, damit mer besser fliegen kennen. Was spricht dann? Keine Gegner mehr? Pass auf. Er rennt da rum. Der Wichtige oder was? Was spricht dann? Geh nach Toniara. Die Spinnnetze kann vergessen, gell? Saatgut für Jabo, die kann aa vergessen. Hallo Freunde, da sin Bauern. Was hammer da? Kochrezept. Innos, hilf! Wo kommst du denn her? Aus dem Gebirge. Ich wusste gar nicht, dass es dort einen Weg gibt. Führt nur runter, nicht rauf. Dich müssen die Götter geschickt haben, guter Mann. Ein strahlender Recke in unserer Not. Um was geht's denn? Die Untoten. Sie versperren den Eingang zur Höhle. Woher kommen die Untoten? Sie sind vom Schlachtfeld gekommen. Eine ganze Armee. Sie haben alles vernichtet, was uns lieb und teuer ist. Jetzt mal langsam. Es ist eine Armee von diesen Dingern unterwegs? So wahr ich hier stehe. Wir mussten Hals über Kopf die Flucht ergreifen. Ich wäre beinahe in eine Säge gestürzt. Nur keine Angst. Ich kümmere mich um die Untoten. Danke, Fremder. Danke. Der Tod auf den Feldern. Ja gut, wenn ich schon da bin, kann ich gleich mit zupacke. Pass auf, sie liegen rum, gell? En Kas, her damit. Heiltrank brauch ich aa. Die Untoten. Was die da? Mehr net, oder was? Innos Zorn, ja, so gut is er aa net. Kann besser sei. Ja gut, guter Mo. Weg is frei. Wie geht's dir? Die Untoten beim Höhleneingang sind weg. Das ist beruhigend. Könntest du noch was für uns tun? Was? Unser Dorf, die Untoten. Sind in eurem Dorf, schon klar. Wo liegt es? Im Südwesten des Sonyara-Landes. Wir warten in der Nähe, ja? Gut, ich kümmere mich um euer Dorf. Mein Gott. Gibt's denn en Finger, wo die ganze Händ? Sondiara, der Tod auf den Feldern. Was is da? Sieben Untote. Hammer glei. Die Untoten, sin die do, oder wie? Do im Dorf? Das ist alles meine Schuld. Meine Schuld. Immerhin. Zum Glück is nicht meine. Eine lederne Beckenhaube. Mit Rüstung 55. Wird die besser? Nee, wieder. Knapp daneben. Net die Untoten. So mol. Die fühlen sich aber, warten so da rum. Ja. Safe, fix. Blöden Schädel. Allerdings waren sie noch net, gell? Hab ich vergessen. Aha, hier do. Schön drin. Die Sau im Stall. Der Schlung. Pass auf, e Brotzeit. An Besen brauch ich net. Tränke brauch ich. Tränke. Pass auf. Was hab ich do rum schon? Wie schaut's aus, sin die oder wie? So, die waren's aa net. Aber do hinten hausen's. Hier. Wer is? Lord Sadruda. Der neue do, oder? Ja. Verstehe. Profi. Erzgeschmiedete Flamberge. Pass auf, die Herrschaften. Die brauchen bestimmt eine Einladung, oder? Dann kommen se freiwillig. Grüß Gott. Und dann hammer noch zwei Stücke. Mister. Geht dann in den Kopf und Kragen. Aha. Ja, haut da im Stuhl. Ja, pass auf. Das Dorf hammer befreit, gell? Gibt nur einen. Schwarzer Diamant. Hab ich grad die Händ voll. Ins Bluttal. Zonyara. Pass auf, die Bauern. Wie geht's dir? Euer Dorf ist wieder sicher. Wir danken dir, guter Mann. Hier, nimm diesen Schlüssel. Im Süden unseres Hofes, in den Bergen, gibt es einen eingestürzten Stollen, in dem ein Schatz liegen soll. Meine Eltern haben mir erzählt, dass dieser Schlüssel zu dem Schatz gehört. Warum holt ihr euch den Schatz nicht selbst? Keiner traut sich. Die Gegend um den Stollen herum ist gefährlich. Im Süden, sagt er. Schauen wir mal, ob ich den Stollen find im Süden. Wahrscheinlich gibt's wieder lauter Krempel, oder? Wie meistens. Der Stollen. Soll der sei? Da oben. Scheiß drauf. Wahrscheinlich is grad wieder lauter Klump drin. Kenn doch die Pappenheimer. Ich wollt ja eigentlich nach Zonyara. Da geht's ins Bluttal. Pass auf, die Herrschaft nehmen wir mit. Ja, du Heuer fliegt. Ja, Untoter, wie schaut denn aus? Herausspaziert. Ein Paladin-Schild, was ich nicht brauch. Grundstöckel, natürlich. Herr und Frau Grundstöckel, wer kennt nicht? Und es dürfte dann Zonyara sei, kann es sei? Ich schätze mal, da haben wir eine Pause. Ja, do isch er, der Gorn. Gorn? Wen hast du erwartet? Eine Stadtwache, einen Paladin. Haben sich von den Untoten überrennen lassen, die dummen Säcke. Dann wurde die Stadt erobert? Alles bis auf die Festung. Als wir hier angekommen sind, habe ich gleich meine Axt geschnappt und ein paar Knochen zerdeppert. Jetzt ist wenigstens das Viertel um den Marktplatz wieder frei. Hör zu, Gorn. Ich muss zum König. Da redest du am besten mit Diego. Der sucht schon seit einiger Zeit nach einem Weg in die Festung. Wo finde ich Diego? Beim Hafen. Geh hier links an den Häusern vorbei, bis zu einer Treppe. Da steht Ningal. Der weiß, wie du zum Hafen kommst. Ningal ist in Zornyara? Ja, als Diego die ganze Scheiße hier gesehen hat, ist er nach Tushu gesegelt und hat die Großmeister geholt, damit sie uns gegen die Untoten helfen. Do isch er. Die ganze edle Gesellschaft is antreten. Ja, pass auf. Grüß dich. Wer is des? Der Hagir. Bist du ein Händler? Ich möchte mir deine Waren ansehen. Ich könnt nämlich einiges verkaufen. Pass auf. Warum nicht? Der mag des nicht, der bescheuert. Ach so. Wallbrecher. Stumpfes Messer. Der Boss brauchen mer nimmer. Mors Mortis brauchen mer nimmer, oder? Des Stumpfschwert, des behalte mer noch. 58. Und jetzt hammer über 13.000. Geil. Ein Fechtschild. Behalte mer noch. Ja gut, hau se mol durch, du. Des Klump. Braucht eh keiner mehr. Wobei, war besser, gell? Heb se mol auf. Paladin-Schild, 180 Rüstung. Ja, noch besser. Weil die Rüstung, die Robe des Schattenmagiers brauch ich eh nimmer. Ja gut, passt schon. Und die Fernkampfwaffen. Scheiße, hab mein Bogen verkauft. Ich Depp. Des war doch, was war's denn für einer? Ein antiker Bogen, wo ich zurückkomm.